Papa Ogi Nkama. Na bo nzebo nzebo. Bana. Nkwanko. Président Kisimani mwana Popo Kabaka. Président Jassi Maswa. Papa na David na Soraya. Père Deti Maswa. Mbote na bampangi nyonso me kama kulanda émission Bwala na beto kizole. Mu pesa mbote mingi na bampangi ya ke na kulanda beto na Kikwit, mbuta na mu Yves. Mu pesa mbote na bampangi ya ke landa émission Bwala na beto na France, na Bandundu ville. Bampangi ya ke na Angola, be ke mingi na Kinshasa. Kana mu tanga bisika nyonso, be ta manisa ve. Ya kieleka mu songa beno bubu ke kizole, kilumbu be me yikama be nyonso na kulanda émission Bwala na beto. Ye na lukumu mu ke pesa mbote ya mingi na mbuta na beto Bembi na Kundala Nzoko, bisika nge na kulanda émission Bwala na beto. Sa nge songa mu nde nge ta landa leki na nge, mwana na nge, nge wa nki ya ke tuba. Mbote mingi na Docteur Kindembe, ya me songa mu nde ta landa émission Bwala na beto. Be ke mingi, mu ta manisa kutanga. Beto yamba honorable Papy Mitete, élu ya ville ya Kikwit, mu songa be déjà. Kansi ya ke ministre provincial ya finance, économie, ya commerce, ya bwala na beto Kwilu. Honorable, na ntwala beto pesa nge ndinga, émission Bwala na beto ke lomba mwa muyimbu ya bwala, sa beto banda bwala. Benjamin Luyele, nge tudia beto mwa musique ya bwala, beto vutuka na kuyamba Excellence Papy Mitete. Nzila ke na nge. Yi mungulu mayak, vanu, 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 bebe. Kwenda sakana ve, yo ke mpasi. Honorable, mu binga nge excellence, mu binga nge honorable. Nge ke à l'aise na nki zina? Bon, ntete ntete, zina na munu kele Papy Mitete Mutumbu, ke zina na munu. Ba excellence, ba honorable, ke ba qualificatif bo ke pesa beto. Nyonso yina nge ta zola, nge binga munu. Kiese ya mu me mona nge, mu ke wa nge na nsangu. Mais Papy Mitete ke nani? Papy Mitete ke nani? Matondo mingi ntete na invitation na beno na kati ya émission yayi ke pesa nsangu ya mbote ya babwala na beto. Merci na bampangi nyonso ke na kulanda beto. Mbote bisika nyonso beno kele. Bana ya Kikwit, bana ya Marseille, bana ya Kwilu, bana ya espace Grand Bandundu, bana ya Congo, kifulu nyonso beno me bakama, mbote na beno. Papy Mitete Mutumbu, Songa Nzila, Nzambi Dangu, mwana Maswa. Papy Mitete ke mwana ya Mitete Mafuma Ferdinand na mama Françoise Moula Maswa. Mama na munu bo va binga na zina ya Ya Ndumba. Zila nandi ya me edi ya yo ina, bo va binga Ya Ndumba na bwala. Mu ke petit-fils ya grand chef coutumier na bwala ya Kiyaka na Lunungu, Nzambi Dangu, kulanda nkaka na munu Kamongo, Kisula, Kabisu, Mabunda, Mawonda Nzambi, bo kele mingi. Na kitata na munu, bankaka na munu bo kele Mitete Antoine, Mitete Luwala, Mitete Lisonzil, batata nkento mu ke zola mingi, Mitete Kulabo Monique, Mitete Kasona Angèle. Papy Mitete kele sixième ya famille ya nene, ya famille Mitete, ya papa Mitete Mafuma na mama Françoise Maswa. Mu me butuka na Kinshasa, suite ya ba mutation ya papa na munu, vanda sala na OFIDA, un grand cadre à l'OFIDA. Beto me tambula mingi, babwala mingi, ba Lubumbashi, ba Kolwezi, ba Likasi, ba Matadi, ba Boma. D'ailleurs, en passant, mu me longuka na Matadi, mu me tanga kuna na collège ya ba frères des écoles chrétiennes, collège Tetembwa. Mu kele licencié en économie publique, mu ke mpi na licence en management, en option gestion des ressources humaines. Mu me sala ba place mingi, mu me sala na Midema, na grande société multinationale, groupe Cibor Overty Limited, na succursale na yandi na Congo, Midema, minoterie de Matadi. Mu me sala na ba assurance, mu me sala na banque, mu me sala na ba organismes internationaux, tii mu me kukuma député provincial élu ya mbasa na beto Kikwit, pour le compte ya province ya Kwilu. Mu vandaka rapporteur comme benjamin des élus ya Kwilu na bureau provisoire. Membre ya Ecofin, ya commission Ecofin. Na nima na yo, on a été élu vice-président ya réseau parlementaire ya lutte contre la trypanosomiase africaine. Inki diaka, vice-président ya caucus ya ba ministres provinciaux ya Congo ya mvimba, ya finance na ya budget. Mu ke vice-président ya climat des affaires na province na beto. Aussi initiateur et fondateur ya plusieurs groupes et mouvements de jeunes. Je suis le président du groupe scout ya Espace Grand Bandundu, Kwilu, Kwango et Maï-Ndombe. Sur le plan spirituel, je suis assistant spirituel du groupe Kizito Anuarite, groupe pastoral catholique. Je suis aussi, comment, membre d'honneur ya grande chorale Pentecôte ya Notre-Dame du Rosaire na ville ya Kikwit. Donc, ba casquette kele mingi. Comme bitala mingi, bantu bango ba Papy Mitete, ba moko ke vieux mosi kuna. Mais apparemment, ba place nge me tanga, nge me sala na kamundo bino CV na nge. Ça veut dire nge banda kisalu mwana fioti. Exactement. Tout comme un enfant lucide, éveillé, très éveillé, j'ai commencé mes études très tôt. Déjà à 4 ans, j'étais déjà à l'école primaire parce que j'étais très bouillant. Je suis passé mes cursus avec de grandes distinctions presque partout. On a commencé très tôt et j'allais compléter un peu, comment, l'identité de Papy Mitete. Originaire du village Kiyaka, dans le secteur Lunyungu, dans le groupement Kingoma Miwanji, dans le territoire de Bulungu. Mais bantu mingi ke tuba nde nge muntu ya Kongo Central. Mu wa ba nanga ke tonga nge nde Papy Mitete ke de père de mère ya Kwilu, ve ya ke muntu ya Kongo Central. Non, non, je suis Mumbala, 100% Mumbala, de père et de mère. Mon père est Musongo de Kinzamba, na clan Kimbwandouin. Je suis le petit-fils, je vous avais dit, mu ke nkaka ya Mbuta Mitete. Ah, bantu ya ke tuba nde nge katuka na nge muntu ya Kongo Central. Exactement, exactement. Ils se trompent parce que le fait de travailler au Kongo Central et d'avoir vécu au Kongo Central, ce n'est pas dit que tu perds ton origine. Je vous avais dit, mon père a travaillé longtemps à Matadi, comme douanier au port de Matadi. On n'a pas été que à Matadi, on a été à Lubumbashi, on a été à Kolwezi. Donc, bo ta manisa na kubinga munu Katangais, Bas-Congolais, Kivutien, tout ça, le fait que yo ke ba province ya Congo, beto me tambula mingi, mais à chaque fois, partout beto va kwenda, ata beto me tanga ailleurs, beto va vutuka na ba vacances na Kikwit ke bwala na beto, et surtout, papa kuvanda tenir toujours, Papy nge ke mayele mingi, manisa ba nzo-nkanda, beno fwete sala effort ya kuyidika bwala na beto, province na beto, à son temps, c'était Bandundu. Aujourd'hui, notre province du Kwilu. Donc, bina ke ba faux débat, ba passe-temps, ke muntu ya Kongo Central, non. Muntu lungu ku nier identité na yandi ve. Aussi, kana mu vanda muntu ya Kongo Central, ça allait être aussi une fierté parce que c'est une des provinces ya beto ya Congo. Et puis, yo ke province mosi ke nanti, bayina me kwenda déjà kuna bo me zaba yo. Mais Mitete ke vraiment mwana na beno ya Kwilu, 100% Mumbala, de père et de mère, papa Musongo, mama na mu ke Mumbala, na Lunyungu. Matondo mingi, bampangi ya ke landa émission Bwala na beto, mu songa beto yamba honorable Papy Mitete, élu ya ville ya Kikwit, ya ke ministre ya finance, ya commerce, ya économie, ya province na beto ya Kwilu. Matondo mpila nge me ndima beto sala émission Bwala na beto ti nge, honorable. Nge suri nge me tanga ba réseaux sociaux. Mu me comprendre bantu mingi ke zola nge. Bantu nyonso ya me réagir, ya me binga munu, nge me wa me tanga ya ba mazina ya bambuta na beto. Bantu mingi ya me sonika, mingi me ba na sens mosi très positif. Kana ba kima me yitukisa mu kaka na ba réseau na beto ya Kwilu, même ya Kinshasa. Nge bonso mosi ya bo pona na Kwilu, na nge mona mpila bantu ke zola nge. Nge banza nki na mpila bo pona nge na kati ya électorat na nge, mpila bo pona nge na 2018. Ti mpila nge mona bo bantu ke zola nge, yo sala nki? Yo ke pesa munu kiese mingi parce que munu yayi me kwisa na politique ve samu na kusosa veste, kusosa camion, kusosa nzo, ou bien kusosa kima kudia. Mu me yela na mwa ba conditions modestes, mu me yela vraiment na mpasi ve. Aussi, mu vanda déjà na kisalu, mutindu me songa beno, me sala bisika mingi. J'étais mieux payé. D'ailleurs, na bisalu nyonso mu me citer, mu me sala, kisalu yayi ke futa munu mpenza kibeni ve ke kisalu yayi ya kidéputé na yayi ya ministre. Mais mu ke na kusala yo samu na kusosa mbongo ve, beto ke na kusala yo sambu na kusadisa bwala na beto, na kusadisa province na beto ya Kwilu, et en particulier ville na munu ya Kikwit mu ke zola mingi. Mu me kwenda na politique samu na révolte. Nde makambu ke kwendila mpenza ve, inki mu lungu yika comme mabanza, comme dose ya dynamisme na munu ya jeunesse, na ba décision politique. Kima kunata munu kuna ke yo yina, e kana bampangi ke na kusepela na nge, bo ke na kusepela na mwa ndambu ya kisalu nge ke na kusala, yo ke pesa beto courage mingi, kikesa, et puis yo ke pesa beto kiese mingi. Donc nge ke satisfait na bamvula ye 5 ans yo pona nge na Kikwit, nge mwana kisalu nge kwenda sa nge sala na bana Kikwit, nge me sala yo, bana Kikwit me sepela? Yo ke à 100% ve, parce que le travail humain, kisalu muntu ke salaka, yo ke kondaka ve ba ba déficit. Yo ke kisalu yina muntu ke sala, mu lenda kutuba ve ya 100%, beto me sala yo mutindu beto zolaka, sambu ville ya Kikwit ke ntete na ba problème mingi kibeni, na province na beto mpi ba problème kele mingi, et surtout mbanza Kikwit, ba érosion me lutana mingi. D'ailleurs, le documentaire qui parle de 203 têtes d'érosion, donc le documentaire yina munu kusalaka, na kutambula, na kukita na bamikinda nyonso ya Kikwit, banzila partout na Kikwit, samu beto déceler nombre ya ba érosion beto ke na yo, ba difficulté yina kele, beto me manisa yo ve. Donc yo ke pesa mpasi, sambu attente ya population kele na ba infrastructure mingi. Mais mandature yayi beto ke na yo, Congo ya mobimba be ke na kuzaba yo, beto ke na ba difficulté ya ngolo, que ça soit le gouvernement central, a ke na ba difficulté mingi, même gouvernement provincial na beto, ba difficulté surtout à l'ordre financier, yo ke mingi, yo yina beto me nunga ve pour satisfaire à 100% ba desiderata ya population na beto, mais na kuzaba kusala kisalu yango, ka ndambu yina beto me sala, et surtout na bampila beto ke zingilaka na bantu, eloba Papy Mitete, zaba kuzinga, na kuzinga na beto ya mbote, yo yina ke sala nde population ku apprécier beto mwa mingi. Honorable Papy Mitete, nge tuba bantu ke zola. Benjamin Luyele tudila mu babizuzi ya Honorable Papy Mitete, Excellence, na ville ya Kikwit. Bizuzi yo yina ke luta honorable. Bantu ke monika na Kikwit bo zola nge mingi. C'est vrai, bo pona nge. Mais bantu ke kudiyula nki ya nge me sala mpenza na Kikwit, sa bantu kuzola nge pile. Est-ce que bankisi? Sa bo ba jeunes bo simba simba, samu, hein? Population ku balanda, tala mpila bantu ke landa nge. Je ne crois pas na ba gris-gris ou bien na ba fétiche. Sambu, depuis mon enfance, na buleki na munu, je suis un enfant béni de mes ancêtres, bankaka na munu kusampula munu, ba parents na munu kusampula munu déjà, banganga Nzambi, et mpi banduku na munu nyonso. Kisalu ya mu ke na kusala, mu lomba nte nswa na famille, na bwala na munu, na banduku na munu nyonso, et mpi na ba encadreurs spirituels na munu. Mu ke na kupesa mbote na Son Éminence Monseigneur Bodika, kifulu yandi me bakama, ba pasteurs mingi ke ku accompagner beto. Mu ke na banduku ya mayele mingi, bo ke ku accompagner beto. Secret kele humilité, savoir vivre, eloba Papy Mitete, zaba kuzinga. Mvwandulu na nge, nsadulu na nge, mpila na nge ya kuzinga na bantu, yo yina ta sala nde bantu kupusana mingi pene-pene na nge. Et en plus, en tant qu'élu, nous avons brisé la glace ya kumona député comme bonso Nzambi. Muntu lungu pusana pembeni na yandi ve, ya ve vandaka na ba garde na nima, a ke banda kumona bantu bonso bo ke bantu mpamba. Nous avons brisé cette glace-là et que la population puisse comprendre. Muntu yina bo me tinda a kele mwana kisalu ya population. Moi, j'ai initié ba consultation populaire na Kikwit, na chaque commune, na kuwa ba desiderata ya population, na kutambula makulu. Bantu mingi kutu bo ke tonga munu kutuba nde, a ke tambula makulu samu a ke vanda na ba camion ve. Yo yina ke tambula, non. C'est la proximité na population. Beto ke vanda na bo, beto ke zinga na bo, bampasi na bo, beto ke porta yo. Bo mpi bo ke soutenir beto, na kuwa bo, ba conseil na bo. C'est ce qui fait que bantu kuvanda plus pembeni na beto. Mais na kusala mutindu nge me tuba, inki beto me sala. Député en soi, kisalu na yandi kele ku légiférer, kusala ba contrôle parlementaire et représenter la population, kifulu bo ke baka ba décision ya circonscription na yandi. Nous avons été à l'Assemblée provinciale, ensemble avec certains collègues, nous avons initié ba édit, yo me bakamaka, ya nkaka ke en cours, beto me katukaka, beto me kuma na gouvernement provincial, Assemblée bo ke na ku continuer ku étudier yo, mais ce n'est pas demandé à tous les députés. Mutindu beto vanda 48, chaque député a fwe basisa édit mosi. Comme yo ke obligation ya chaque député, non. Beto ke na ba groupe parlementaire, be lungu basisa mabanza, be pesa collègue mosi a porter yo, et be décider sur ça. Aussi, ba contrôle parlementaire, surtout chez nous, na province na beto, ya ntete yina beto sala na province ya mobimba dans tous les secteurs, initiative kubasika na munu yayi, il fallait beto sala contrôle parlementaire ya ngolo, yo salamaka, ba retombées na yo mpi yo kele. Mais sur le plan social, na mutindu ya kuzinga na bantu, beto me sala mpi mwa babima mingi ya kucréer bamwa bastructure ya kuaider population, ka mwa bacoopérative, samu na kusadisa bampangi na beto basukami, bo ke mingi, be ke zaba situation beto ke na kuvivre na pays na beto, et surtout na bwala na beto. Bantu ke na mpasi mingi ya kuvivre. Alors, il faut kutula bantu na kimvuka mosi, na bacotisation ya fioti fioti na bayina beto ke na kuyika na zulu, yo sadisa bo na kubaka mwa lumeya, na kusala mwa commerce, ainsi de suite. Mais pour plaider samu na population na beto, nous avons plaidé en tant que député. Aujourd'hui, si nous avons la clinique universitaire à Kikwit et que la faculté de médecine n'a pas été fermée, selon la décision ya ESU, kuvanda plaidoyer na munu yayi, honorable Papy Mitete. Je salue le professeur Massens, kisika yandi kele, à son temps, avanda recteur, na comité na yandi ya mvimba bo ke zaba yo. Je plaidais auprès ya gouverneur, quand bien même que cela a été inscrit na budget na beto, je fais le suivi. Bantu mingi kuvanda critiquer beto. Est-ce que clinique universitaire lungu vanda pidi yayi ka mwa bâtiment ya... Exactement. Kaka ka bâtiment yina, c'est un début. Beto lungu yika ba bâtiment ya nkaka, ata gouvernement yayi me kwenda, gouvernement ya nkaka ta kwisa, a continuer kisalu yina. Donc, développement, yo ke yantikaka na ditadi mosi, beto tula ditadi mosi, bankaka kuyika, ainsi de suite, yo continuer. Ensuite, kana be ke zaba Kikwit mbote mbote, na sortie ya Kikwit ou bien na entrée ya Kikwit, na Kambi Kobo pana, école na beto mosi vanda pana, EP Badinga, mwana Kikwit nyonso ke zaba yo, yo vanda ka école mosi ya en paille. Donc, bana kuvanda vanda na ntoto, mu ke d'ailleurs na bizuzi na yo, mu lungu tindila beno mpi be songa yo. On a plaidé pour cette école-là. L'école aujourd'hui est bien construite. D'ailleurs, on a inscrit quelque part, merci Papy Mitete, parce que personne ne pouvait croire que école yina bo ta innover yo na modèle yina. Yo kele na maternité Inga 2 à Kazamba. Ça fait partie des actions selon ba plaidoyer beto me sala en tant que député na bwala na beto ya Kikwit, mais en privé. Sans que kubaka casquette ya député, ba action mpi yo kele mingi, bonde na ba café, na carrière, avenue ba café, be fwe mona bétonnage ke pana. Donc, beto contribuaka ensemble na population, beto travaillaka, bo tulaka ba cotisation na bo, ya beto mpi yo vanda ya mwa ya kuluta, beto bétonnaka yo, beto me sala mwa bisalu mingi. On a fait notre effort pour qu'aujourd'hui Kikwit, Musée national de Kikwit, ait un vrai bâtiment digne de son nom. Kana be kwenda na ville, en face ya FBN Bank, vous allez trouver le Musée national de Kikwit. Bubu yayi bo ke déjà na bâtiment, grâce ya plaidoyer na munu yayi, au niveau ya son excellence, monsieur le gouverneur Willy Itsundal, que je salue en passant, mon chef direct na gouvernement. Matondo mingi, mina ntema tenge me tuba mingi, bangiuvula ke fula. Papy Mitete, un jeune très populaire na ville ya Kikwit. Muntu ya kubuya yo kele. Papy Mitete, un vagabond politique. Donc, bantu bu weza ve nge ke na nki parti. Nge bo voter nge na nki parti, nge ke na nki parti. Sa na nki nge me changer, changer ba parti? Bubu nge wapi? Non, mu me changer, changer ba parti ve. Mu vandaka na parti na beto, yina beto nyonso na Kwilu beto va zola mingi, ARC. Parti ARC ya président Olivier Kamitatu. Mu ke na kupesa yandi mbote, kifulu a me bakama, ke président na munu. Jusqu'à la fin de ma vie, je l'appellerai toujours mon président. Parti na beto ARC kusalaka kimvuka, regroupement politique na zina ya G7. Alors que beto postulaka na label G7. Mu basikaka député ya regroupement G7. Kansi bubu yayi regroupement yina ke ku-exister diaka ve. Ba parti mingi mingi me katukaka, me kwendaka ba bisika ya nkaka. Aussi, le président a préféré na ku s'allier na nouveau parti Ensemble pour la République ya président Moïse Katumbi Chapwe. Mu ke na kupesa yandi mpi mbote. Bayina ke na lweka na yandi, bo lungu tendudula yandi na français ou bien na swahili, beto ke na kutuba Kikongo. Alors, comme parti vanda ku-exister diaka ve, en tant que politicien, na ba loi électorale na beto ya bubu, mu lunga kwenda ve comme indépendant, au risque mu perdre, mu continuer ve carrière na ba vision, na ba mission ya mu ke na yo, sambu na province na munu ya Kwilu, na Congo ya mobimba. J'avais décidé de continuer à servir mon pays au travers un autre parti que j'ai apprécié aussi. Et d'ailleurs, tous, beto nyonso, bana ya Kwilu, bana ya Grand Bandundu, nous sommes reconnus comme bana ya PALU. Nge zola, nge zola ve, nge ke na PALU. Ti PALU, ba PALU. Alors, bubu yayi mu kele na kati ya PALU, dirigé par le secrétaire général et chef du parti, le professeur Willy Makiashi. PALU ke zole ve, tatu ve. Eza émission ya bwala na beto. Yayi ke bwala na beto. Mu ke zaba très bien. Mbuta Makiashi me soutenir mingi. Très bien. Très bien. Ok, donc PALU ke kaka mosi. Bantu nyonso yina bo ke ku s'identifier comme bana ya patriarche immortel Gizenga, bo kele na PALU. Na nzo malonga ke bulanaka, kuna beto ta kota ve, mais bana nyonso bo ke na PALU. Bambuta na munu, bayina ya nkaka, be ke zaba, bo nyonso mu ke zitisa bo mingi, mu ke pesa bo mbote, mais PALU ke kaka mosi, secrétaire général kele mosi, le professeur Willy Makiashi, le député national et président du groupe parlementaire PALU et Alliés. Na Assemblée nationale. Na Assemblée nationale. Matondo mingi, ka nge me tanga PALU, bele na vila ve kupesa Excellence Didier Mazenga mbote ya mingi. Kutuba na nima, kisalu na ntwala. Donc, ke bantu beto ke na kulanda na nima, na ba vision na bo, na mpila bo ke na kusala kisalu. Donc, mu me pesa Aigle, Excellence Didier Mazenga mbote mingi. Mu yula mbala mosi ngyuvula. Nani ke modèle politique na nge na Congo, na Grand Bandundu, et puis na kati ya Kikwit, na bambuta me sala politique avant nge? Nani nge ke apprécier na Bandundu? Nani nge apprécier na Kwilu? Nani nge ke apprécier na kati ya Kikwit, na kati ya Congo? Bon, na Congo comme pays, modèle politique. Parce que nature na munu ke ya kutuba-tuba mingi ve, bantu mingi d'ailleurs bo ke na kuyituka. Oui, oui. Ta vanda mbala na bo ya ntete na kumona munu na bizuzi. Oui. Nature na munu ke ya kutuba-tuba mingi ve. Modèle politique na munu na Congo, bo lungu vanda zole, mu ke baka honorable excellence procureur honoraire Kengo wa Dondo. Ok. Aussi honorable et excellence mon premier Adolphe Muzito. Donc, bantu yina zole. Oh, mais nge ke reconnaissant. Très reconnaissant, bo ke ba modèle na munu na niveau ya pays ya Congo. Honorable, tala, tala ntomo kuvanda na bwala, tala ntomo kupesa bambuta luzitu. Ouais. Donc, nge ke na PALU ya ke dirigé par mbuta na beto Makiashi, ke polémique ve, mais ke na cadre ya luzitu. Mais parmi ba idole na nge, nge zaba politique, ke président Nouvel Élan, mbuta na beto Adolphe Muzito. Exactement, parce que je suis libre de penser. Tout à fait. Aussi un intellectuel avéré. Je suis derrière le professeur Willy Makiashi, mon mentor politique, mais comme idole politique na Congo, na bansadilu ya bisalu, na kutuba-tuba mpamba mpamba ve, je n'ai jamais vu Kengo wa Dondo à la télé na ba critiques inutiles. Mu ke baka yandi bon modèle na côté yina, mais il a gravi des échelons, a me sala na ba postes politiques mingi, mais sans bruit. Tii a me kwenda retraite politique na yandi, a ke modèle à suivre. Bantu mingi ke sala attention na yandi ve. Mais moi, j'ai eu le temps, parce que depuis mon enfance, j'ai commencé à observer le comportement politique, parce que mon père, comme un bon joséphite, mwana kinzambi, a vanda initier munu déjà na politique. Alors, mon premier Adolphe Muzito, comme un économiste, moi aussi je suis un économiste, mu talaka nsadilu na yandi, nki mutindu a me nata gouvernement, ba objectif à atteindre en termes de pourcentage, il était à près de 68%. Yina munu, donc je l'ai bien coté et j'ai trouvé que c'était un modèle dans ce sens-là. Na Bandundu. Alors, na Grand Bandundu, mu ke baka papa Singa Udju. Ok. Mu ke baka papa Singa Udju, mu ke baka mpi, paix à son âme, mon père aussi, papa Takizala, na Grand Bandundu. Bon, na Kwilu, ba politiciens na beto ya Kwilu, aujourd'hui, je prends comme modèle le professeur Willy Makiashi et Excellence Didier Mazenga. Na Kikwit? Na Kikwit, na zina ya ethnie Mbala, mu ke monaka le patriarche Lumeya Dumalegi, le vieux Lionceau. Matondo mingi, mwana Masonga, député na beto, ministre. IGF me luta na Bandundu, bonso na émission me koma. IGF kukwisa na Bandundu, nge ministre ya finance. Bo vandila nge bangonda 6 ba landa. Ba kinga kaka o Papy Mikete bo me kanga ni. O Willy Itunzala bo me kanga ni. O, mais IGF me vanda na Bandundu, dio me vutuka bima, be corrompre bo? Ou bien bo mona nde nge en tant que jeune, nge na kusala kisalu, nge yiba be? Na bunkufi ntangu nge kona. Bon, d'abord, bantu bo fwe zaba kima mosi, kugérer la res publica, yo ke na ba normes, ba principes, ba réglementations kele, ba textes légaux yo kele. Gérance yo kele ve selon nge, selon ntu na nge na mabanza na nge, faut kulanda ba textes yo ke tuba inki. Bien sûr, IGF kukwisaka, beto sala 6 mois na IGF na Bandundu, na contrôle na bo. IGF, yo kele Inspection Générale ya Finance, yina beto nyonso beto fwe respecter. Bo ke na kusala kisalu na bo mbote, bo ke mpi na mission pédagogique ya kuorienter bantu, samu bantu mingi kuva zaba yo ve. Alors, contrôle na bo kulutaka mbote mbote. Ba conclusion na yo, ça ne peut pas venir de moi. Ba conclusion na bo yo salamaka, beto baka ba observation na bo, bo basisaka mpi ba résolution, ba recommandation mpi yo kele, yo yina beto ke na kusadila, yo lutaka mbote mingi. Nyonso yina sambu na kutirer attention ya bantu na kuzaba nde kana nge ke na ntwala ya kugérer kima ya l'État, kusala yo ve bonso yo kele nzo na nge, ou bien yo kele kima ya famille na beno. Yo kele ya l'État. Mais nge monika trop jeune, maîtrise ya kugérer mbongo mingi mingi ya province. Nge monika trop jeune, ka ke muntu anka vraiment c'est occasion ya ku se distraire na mambi mingi. Non, non, mbongo. Maîtrise na katula nge wapi? Maîtrise, c'est inné. C'est inné parce que mon père a beaucoup géré, il a travaillé à la douane à son temps, l'OFIDA. Beto me mona mwa ba bima yango yina. Mu me yela na yo, mu me sala na banque, mu me sala na ba Midema où j'étais bien payé. Mu va simba yo. Alors, ba mbongo ke bo nde ba bulletin de service. Yo ke bo nde préfet. Mu ke na kupesa mbote na ngwashi na munu coordinateur Kimbungu. Yina ke leki ya mama na munu. Mbote na yandi. Mu ke pesa mbote na ba préfet Kibari, bo ke zaba. Nge lungu vanda préfet na école, mais mwana nge ya baka ve na nzo nkaka. Nge ta baka ve bulletin ya mwana ya nkaka nge pesa mwana na nge. Donc, bulletin de service. Donc, mbongo ke ya nge ve. Mbongo ke ya l'État, mbongo ke ya nkani, mbongo ke ya population. Kinga salaire na nge, bo futa nge, yina nge sadila bisalu na nge. Et en plus, comme beto ke na ku espérer kukwenda ntama, nge lungu banda ve kusosa bo coller nge ba bima mosi na nitu, yina ta rattraper nge na nima, parce que mu ke na vision, mu ke na ba ambition ya kukwenda na ntwala. Honorable Papy Mikete, beto kwe malembe malembe na nki émission. Keti nge ke vanda bien. Bon, nge me pesa déjà mvutu, du fait nge me tanga bambuta mingi ke na parti na nge ve. Nge vule mo mona mfunu ve, samu to yula nge nki relation na nge na bambuta nkaka ke sala politique ke na PALU ve, mais nge me pesa yo déjà. Non, yula question. Awa beto ke na bwala na beto, population fwe wa, fwe zaba yo, occasion yo yayi. Nki relation na nge bubu ti bampangi na nge ke na Union sacrée ve bonge? Est-ce que ti bambuta na nge ancré ya? Non, kana, nge me tanga ngo mosi déjà bayina me vwa, mais nge me tanga ba Dimalingi, nge me tuba ba Muzitu, ba Minaku, ba Dede Mupasa. Président Aubin Minaku, mbote na nge, président na beto, a me katula beto nsoni, président ya Assemblée nationale, mbuta na beto, ba vieux Dede Mupasa, mot de passe, avec kima nani ke Mwanama. Banama. Banama. Mu ke landa yo mingi depuis mu vanda na nzo nkanda. Willy Ngompos, bien. Très bien, ya Willy. D'ailleurs, na ya Willy, beto me bula bonde na équipe mosi, mais beto vanda na ba partis différents. Mu na niveau provincial, ya na niveau national. Ka mwa babima fioti me salama na temps na yandi, nous avons contribué tant que baleki. Mulumbu swai? Mu lungu bula na radio kima mosi, vieux kuwa yo, akita nswalu na Kikwit. Mu ke na kuregretter sana ki bo katula vieux Willy Ngoopos na poste yina. Kana vandaka tii bubu na Kikwit, beto me bénéficier babima mingi. Salutations, big up na nge, mbuta na munu, Willy Ngoopos. Doudou Moussouaï? Le prof Doudou Moussouaï, yina ke ba papa na beto. Très bien, beto ke zinga très bien. Papi Niango? Vieux Papi Niango, a ke homonyme na munu, ke Chara. Donc, beto ke zinga très bien. Il y a Donald Sindani, c'est un aîné que j'admire beaucoup, un monsieur très intelligent. Mu ke zola yandi mingi. Aussi, il est très doué. Hein, na kubaka yandi na babima fioti fioti. Anto Kipulu. Maman Anto, mu fwe binga yandi tante. Donc, Lucie Kwatelela. Très bien. Donc, Papy Mitete est non conflictuel et il n'a un problème contre personne. Donc, le chouchou de tout le monde, le prince de Kikwit, ke ba qualificatif bo mosi bo ke binga mo. Ndinga na nge ya nsuka, émission me kuma na nsuka. Ndinga ya nsuka na émission yayi, mais na luzingu na munu ve, parce que mu ke na kuzinga ntete. Mu ke na kulomba na bampangi nyonso, bana ya Kikwit, bana ya Kwilu, bana ya Grand Bandundu, beto baka conscience. Beto baka conscience, beto katula ba ego na beto, ba jalousie, ba kikenene, beto vanda kumosi, beto travailler sambu na intérêt ya ville na beto Kikwit, province na beto ya Kwilu, na espace na beto ya Grand Bandundu. Partout beto ke na kumona, bakwetu ke na kusala, kana caucus, kana banani, Grand Kivu, Grand Katanga, Kongo Central bo me sala, kuna ya beto yo me salama ntete ve. Mu ke zaba papa Tantu Mey, a ke bundanaka na kuvukisa bantu, mais yo me baka ntete ampleur na yo ve. Mu ke na kulomba na banganga-Nzambi, bambuta nganga nyonso, ba Monseigneur Moko, Mfansaka, Bodika, bo bingisa ba politiciens nyonso ya Kwilu, na bayina me sala na ba poste ya zulu, ba professeurs d'université, na ba personnes influentes ya beto ya Grand Bandundu, ya Kwilu, ya Kwango, ya Mai-Ndombe, bo vuka na ntete, beto tula mabanza place mosi, beto tala inki beto fwe sala. Aussi, il faudrait qu'il y ait hiérarchisation ya ba âge na ya ba grade, aussi fonction. Munu yayi Papy Mitete mu ke ministre provincial. Munu kwe tesa ve na Adolphe Muzito, ou mu kwe tesa na Aubin Minaku, ou mu kwe tesa quel ve. Nge fwe, nous devons savoir respecter les gars qui ont vécu. Kutuba, Papa Chéri, moto pamba. Donc, kima yina kana beto sala yo, bwala na beto ta kwenda. Nge me vila kupesa muntu mosi mbote ve, sa ko tuba beno. Mbote, mbote na bana Kikwit, bana Marseille, Kikwit force viva toujours, Kikwit bumosi ya bamama de Papy Mitete, mu vila ve, génération avisée de Papy Mitete, les dragons de Papy Mitete, les sirènes, les amazones de Papy Mitete, bana Kikwit nyonso, bana Kazamba, bana ya Nzinda, bana ya Lukemi, bana Lukolela, mbote na beno, bana ya Bandundu ville, bana Masimanimba, bana Bulungu, bana Lunungu, bana Kiyaka, bana Kinzamba, mabele mame, mbote na beno nyonso, na bayina ke zola munu ve, na kikenene na beno, souci fwa bo, mbote na beno. Kiese me vanda munu Krizo Ilapi Yongaba, na kuyamba Excellence Papy Mitete, jeune leader ya ngolo ya bwala na beto Bandundu. Mo zola ve mu vutula nge na Kikwit, sa me songa nge ba réaction ya bantu me tina, mpe tii na Angola. Très bien. Mo ke pesa bo mbote na Angola, bana Kikwit ke mingi na Angola. Mingi. Mu vanda na Lubumbashi, mais c'était terrible. Bo tambusa mu distance ya 1 kilomètre na Lubumbashi, na bana Kikwit ke zinga kuna. Mbote na beno, mbote bayina ke na Angola, na Mputu, na Londres, Kikwit Force, Los Angeles, na États-Unis, mu ke pesa beno mbote. Papy Mitete kele, beto ke travailler dur, sambu beto ko innover makambu mingi. Ba Papy Mitete ye, oyo ya ke tuba ve, be mosi me landa mbila me tuba, baleki ya Kester, kutuba mingi, mbanga mingi, mais bien nani mayele mpe ke mingi na ntu. Kiese me vasa na munu Krizo Ilapi, mbila me songa beno, na mutindu ya mu me yamba mosi mpangi mfumu na beto ya Bandundu. Mu ke zola be kwisa na bwala na beto. Matondo mingi, me pesa mbote mingi na Excellence Bernard Mutwi, ministre ya Santé. Ah, autorité morale. Peut-être bingana autorité morale. Vieux na mu ye ministre intérieur, zina nge vila mumba. Bwanganga Jean-Claude. Jean-Claude Bwanganga, yina bambuta ke pesa lulendo na bwala na beto. Me vila beno nduku na munu, Matondo Ndambi, beto bingani Air Force. Matondo Ndambi Air Force, quelqu'un qui a vécu dans l'opulence depuis son enfance. Mu ke zaba yandi na Matadi, na moment yina beto vanda zinga na Matadi, na groupe ya ba ressortissants ya Bandundu. AREBAND, Association des ressortissants de Grand Bandundu. Émission moko beto fesa di émission. Ngasa babima ngati ya bantu me yula nge, me yula nge. Leki na mu le petit Kungu. Petit Kungu. Me pesa nge mbote mingi. Matondo mingi na nkento na munu Mambo Musene, joyeux anniversaire. Ah. Nkento me butila mu bana. Heureux anniversaire à madame. Nous allons amener les cadeaux après cette émission. Merci mingi Mambo, joyeux anniversaire. Nzambi yayika nge ya mingi, mpila nge me pesa mu bana. Beto kutana ti beno na kizola ke kwisa. Émission beto ta landa na kiya, beto ta landa mpi na chaîne na beto YouTube, beto ta bikala kuna ya libela. Papa Ogi Nkama, na wa nzebo nzebo, bana. Nkwanko, Président Kisimani mwana Popo Kabaka, Président Jassi Maswa, papa na David na Soraya. Père Deti Maswa.